satu penjelasan ringkas tetapi padat. Sebenarnya soalan-soalan yang Dr. Abdul Samad sebut itu selalu orang bertanya sebenarnya, ya, tentang niat ni, macam mana mau niat. Ada yang sebut, dia kata apa? Dia kata setiap kali orang kata kalau ambil wuduk bila angkat takbir itu mesti masuk. Masuk di mana sebenarnya? Itu tak jawab saya tu. Jadi Ustaz Somad saya jawab, alhamdulillah. Sekarang ni tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian, kita ada sesi soal jawab. Dan memang kita dah tentukan di UKM, Dr. Abdul Samad sendiri yang minta agar di UKM lebih kepada soal jawab akademik yang bersifat akademik. Jadi alhamdulillah ada beberapa soalan, dan tuan-tuan perempuan yang telah diberikan kertas ni nak tanya soalan boleh hantar, ya. Jadi hantar soalan-soalan yang boleh membina untuk kita semualah. Tapi kalau untuk luahkan perasaan, insya-Allah lepas ni. Ustaz, soalan saya bacakan, boleh? Soalan pertama daripada hamba Allah. Apakah ciri-ciri kekuatan ummah yang sepatutnya ada dalam diri remaja untuk menghadapi fitnah akhir zaman? Kalaulah umur saya mundur ke belakang, disuruh saya hidup lagi tahun 1998 balik menjadi penuntut ilmu di Azhar, saya fikir-fikir rasa-rasanya tak sanggup. Sebab begitu berat cabaran pemuda belia zaman sekarang. Sebab dulu masa saya 98 internet tak ada, www.google.com belum ada lagi, YouTube tak ada, WhatsApp tak ada. Jadi bila saya pergi ke Kaherah 2017, penuntut-penuntut bertanya, Ustaz Samad, bagaimana supaya kami ini tidak pacaran, supaya tak ada hubungan dengan perempuan yang tak mahram? Kata saya, tak tahulah, zaman saya dulu memang susah, kata saya. Andai ada saya, oleh sebab itu tidak ada jalan lain kecuali menanamkan akidah keyakinan bahawa pemuda belia bukan dipandang oleh manusia, bukan dipandang oleh pensyarah, bukan dipandang oleh CCTV, tapi yang memandang dia adalah la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Itulah yang ditanamkan ke dalam hati. Maka kita ajarkan bagi ayah, bagi ibu, bagi bunda, ajarkan kepada anak-anak kita sebelum tidur malam ambil wudu, selepas wudu solat sunat, witir 3 rakaat. Supaya apa? Supaya kita suci, dijaga malaikat, baca ayat kursi. Supaya apa? Supaya kita diawasi Allah. Sebenarnya itu menanamkan akidah. Tapi orang-orang tua dulu tak begitu. Sebelum tidur malam, basuh muka, basuh kaki, makan ubat cacing. Bukan kita nak menyalahkan orang tua dulu, mereka sudah berjasa bagi kita. Tapi mesti ada di dalamnya membangkitkan lagi akidah yang benar. Karena yang sedapat mengikat ini generasi kita ini hanya satu saja, akidah, akidah, akidah. Dia disebut sebagai akidah kerana dia adalah tali yang diikat simpul mati. Dia disebut sebagai tauhid kerana dia berani mengatakan tiada yang lain kecuali hanya Allah saja. La ma'buda bihaqqin illallah, la mahbuba bihaqqin illallah. Sampai pada puncaknya, la maujuda bihaqqin illallah. Yang wujud sebenar wujud hanya Allah semata. Kita ini wujud, tapi sampai masanya nanti kita akan tiada berwujud kerana kita akan hancur dimakan cacing tanah. Tinggallah anallah, anallah, anal jabbar, anad dayyan, aku saja. Maka insyaAllah UKM salah satu usaha yang menanamkan akidah melalui fakulti pengajian Islam. Ada jabatan Quran Sunnah, di sana ada jabatan akidah. Para filosofnya menanamkan akidah dengan menapis akidah-akidah yang sesat, dan di Malaysia pula dikawal oleh mufti. Maka dalam akidah Asy'ari, dalam fiqh Syafi'i, dalam tasawufnya Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka insyaAllah generasi kita akan selamat sampai hari kiamat insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Soalan seterusnya, apakah pandangan Islam tentang golongan liberal? Siapa mereka ini Pak Ustaz? Saya baca je. Dia tulis Pak Ustaz, saya Pak Ustaz lah. Masya Allah. Liberal, ada patung liberty, bebas, tak ada ikatan. Sedangkan Islam ini hurriyah, bebas, tapi muqayyadah, masih ada ikatan. Kulu, makanlah. Tapi ada yang tak boleh. Hurriman alaikumul maitatu, bangkai tak boleh. Waddamu, darah tak boleh. Walahmul khinzir, daging khinzir tak boleh. Sedangkan dia mau liberal, semua dimakan, makan, sampai Batman pun dia makan. Setelah datang corona baru dia pusing, pening kepala. Oleh sebab itu maka ini dalam liberal masalah makanan. Begitu juga dalam masalah keyakinan. Kata dia tidak bertuhan pun
merupakan suatu keyakinan. Kita tidak boleh menjudge orang. Sedangkan dalam Islam diajarkan, bila ada orang yang berbeza dengan kita, wala ana abidum ma'abattum, wala antum abiduna ma'abud, lakum dinukum waliyadin. La ikraha fid din. Tapi dalam masalah keyakinan, kita mesti meyakini bahwa kita agama yang paling benar. Inna dina indallahil Islam. Bila kita tidak meyakinkan itu kepada anak-anak kita, kita katakan, anakku semua agama benar. Kau nak menyembah Allah boleh. Tak bertuhan pun tak apa-apa. Mana tak? Kita tidak boleh mengatakan demikian. Kita mesti mengatakan kepada anak-anak kita, lain asyrakta, kalau kau persekutukan, kau syirikkan Allah, la yahbatanna amaluka, maka amalmu gugur. Tapi bila engkau masuk ke sekolah, di sekolahmu ada orang yang berbeza dengan engkau, kau tetap menghormati dia. Maka kita dalam Islam diajarkan rahmatan lil alamin, menganggap perbezaan ini sebagai suatu kekayaan. Tapi dalam masalah keyakinan, sedangkan liberal tidak begitu. Dia mengatakan apapun jalan yang kau pilih, orang tidak akan pernah bertanya kepada engkau tentang keyakinanmu, akidahmu. Yang ditanya orang hanyalah apakah kau bermanfaat atau tidak bermanfaat untuk manusia. Dalam Islam tidak begitu. Dalam Islam diajarkan, banyak pun amalnya, kalau dia tidak akidah yang benar, wa qadimna ila ma'amilu min amalin, semua amal-amalmu dulu akan aku tunjukkan. Ini sekolah yang kau bina, ini university yang kau bina, ini hospital yang kau bina. Tapi kalau akidahmu tidak benar, maka semua amalmu itu habaan mansura, seperti debu yang dihembus angin. Syarat pertama diterima Allah Subhanahu wa taala adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya kira itulah singkatnya tentang liberal. Soalan seterusnya, kenapa manusia lagi tinggi belajar, lagi sombong? Nampaknya menyindir saya. Bukan ni soalan mungkin. Sebab Masya mungkin Allah. dalam ni ramai kan yang ada PhD-nya kan. Masya Allah. Kita belajar agama Islam ini seperti berjalan di tepi pantai. Manakala kita berjalan di tepi pantai, mulai masuk ke laut, mata kaki kita tenggelam, kita rasa lebih tinggi, laut itu tak dalam. Makin kita berjalan ke tengah, tenggelam lutut kita, kita mulai merasa kita lebih tinggi, laut tak dalam. Mana sampai dia ke pusat kita, kita mulai berpikir, nampaknya laut ni agak dalam. Sampai agak ke tengah, barulah kita sedar, sebenarnya kita tak ada apa-apanya, laut menenggelamkan kita. Makanya saat kita baca kitab ini, dulu, masa di pondok, masa belajar, itu memegang Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, bukan main angkuh sombongnya. Sebelah kiri Bulughul Maram, sebelah kanan Subulus Salam. Masya Allah. Tapi manakala sampai ke Kaherah, tengok kitab di rumah kawan, apa ni? Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari, 1 meter. Oh, aku pun baru tengok sekarang. Dulu bukan main bangganya manakala membawa kitab Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Tapi manakala sampai kita tengok kitab besar At-Tafsir Al-Kabir yang ditulis oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi, meninggal 606. Sebenarnya kita mesti banyak membaca, barulah kita sedar bahwa kita tidak punya apa-apa. Kenapa Imam Bukhari itu tawaduk? Rupanya Imam Bukhari itu gurunya 2000 orang. Cuba kita hitung kira guru kita mula tadika hingga PhD. Rasa-rasanya saya dah hitung-hitung tak sampai 200. Oleh sebab itu maka sebenarnya kita ni tiada apa-apa. Cuba baca kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Mu'jam Al-Awsad, Al-Mu'jam As-Saghir. 3.500 guru daripada Sahibul Mu'jam At-Tabrani. Oleh sebab itu maka bandingkan pula dengan Imam Syafi'i, belajar di Makkah, belajar di Madinah, pergi ke Mesir, pergi ke Syam, pergi ke Persia, kembali lagi ke Uzbekistan. Berapa hafazan hadisnya? Kata dia sendiri mengaku 600,000 hadis. Orang yang sampai ke makam Al-Hafiz, apa kata Imam Abdurrahman As-Suyuti? Hafiztu 200,000 hadis, law wajadtu aktsara min dzalika la hafiztuha. Aku hafal 200,000 hadis. Kalau aku dapat lebih daripada itu, maka aku pun akan hafaz juga. Lalu kita di mana dibandingkan dengan mereka? Hadis kita hanya ada ketika laptop dibuka, laptop tutup, hadis pun hilang. Maka semakin banyak kita kenali ulama, semakin banyak kita tengok kitab, semakin kita tak punya apa-apa, semakin kita merasa tak ada apa-apa. Lebih baik menjadi jahil bainal ulama daripada alim bainal juhala. Lebih baik merasa jahil di tengah ulama daripada merasa alim di tengah orang yang jahil.
Makanya kata Imam Syafi'i, ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu wa ma jadalani jahilan illa ghalabani. Setiap aku berdebat dengan orang alim pasti aku menang, dia kalah. Tapi setiap aku berdebat dengan orang jahil pastilah dia menang, aku yang kalah. Oleh sebab itu maka hari ini saya merasa sedang berada menjadi al-jahil bainal ulama. Hari ini Abdul Somad jahil di tengah para profesor, para pensyarah. Mudah-mudahan kita tetap menjadi orang yang tawaduk di hadapan manusia dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Soalan seterusnya. Maaf kalau soalan ini keluar dari tajuk Pak Ustaz. Apa pandangan Ustaz terhadap isu transgender yang pergi ke Mekah? Waduh. Ada namanya khunsa, ada namanya unsa perempuan, ada namanya rajul laki-laki. Walaysa dzakaru kal unsa. Tidaklah sama antara zakaru lelaki wal unsa dengan perempuan. Az-zakaru wal unsa. Di tengah az-zakaru wal unsa ini ada namanya khunsa. Maaf, beribu maaf. Khunsa ini maaf, kelamin dia dua. Alat dia dua. Satu lelaki, satu perempuan. Maka bila dia lahir, kita tidak boleh buang. Tunggu hingga dia dewasa, lepas itu kita tanya, awak lebih condong kepada lelaki ke perempuan? Kata dia, saya ini rasa-rasanya saya perempuan, dan dia pula mengalami period haid, uzur, maaf. Maka dibuanglah yang lelaki, selepas itu dia akan menjadi perempuan. Sebab bila kita buang yang lelaki, rupanya selepas itu dia rasa, awak lelaki ke perempuan? Aku lelaki, kata dia. Kemana kita nak cari, dah hilang dah. Ini tentang masalah khunsa. Maka khunsa ini dibahas dalam kitab-kitab fiqh. Adapun yang menjadi masalah sekarang, kita mesti pastikan dia ini khunsa atau mukhannas. Sedangkan mukhannas memang dia memang lelaki, lahir sebagai lelaki. Tapi bila kita tanya, awak ni lelaki ke perempuan? Saya ni sebenarnya perempuan terjebak dalam diri lelaki. Ini yang jadi masalah. Bila dia betul-betul lelaki, memang terlahir sebagai lelaki dan satu alat dia, maka dia lelaki. Karena kaedahnya man lahu zakarun fahuwa mudzakarun. Sesiapa yang ada itu, maka dia lelaki. Lalu kemudian dia merasa diri perempuan. Adakah ini pada zaman Nabi SAW? Ada. Manakala dia dibawa menghadap Nabi SAW, Nabi menengok tangan dia pakai inai, daun inai. Zaman Nabi, lelaki tak ada pakai inai. Di bumi Melayu pakai inai. Bukan mukhannas. Orang nak nikah. Zaman Nabi dibawalah seorang lelaki, dia pakai inai. Zaman Nabi yang pakai inai itu hanya perempuan. Bila ada lelaki pakai inai zaman Nabi, maka dia dianggap mukhannas. Kata Nabi, ma hadzal rajul? Ini lelaki ini kenapa? Sahabat berkata, dia mukhannas. Kata Nabi SAW, bawa dia ke Naqi. Tempat dia adalah Naqi. Dia mesti dibuat di suatu tempat, tidak boleh bergaul dengan orang banyak. Sebab rupanya penyakit ini boleh menular juga. Macam corona juga. Dia akan menularkan kepada yang lain. Maka buat dia di Naqi. Tempat orang yang sudah mati, Baqi. Tempat orang yang mukhannas, Naqi. Jangan silap-silap. Nanti yang mati pula diantar ke Naqi. Yang mukhannas diantar ke Baqi. Oleh sebab itu maka ada dua langkah, ada dua cara, ada dua step. Yang pertama, mereka mesti dibuatkan penyembuhan. Mereka mesti dibuatkan obat. Sebab mereka ini adalah orang yang sakit. Orang sakit mesti dikasih obat. Tapi kalau dia sudah sampai kepada tingkat, maaf, melakukan perbuatan seksual, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut. Kalau kamu menangkap mereka melakukan perbuatan umat Nabi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul. Maka bunuhlah yang fa'il, yang melakukan, yang maupun yang maf'ul, yang menjadi objek. Kalau hukum ini dilakukan, insya Allah mereka akan sihat. Kalau tak percaya, mari kita cuba. Tangkap satu, pancung. Yang lain insya Allah. Kau lelaki apa perempuan? Lelaki, kata dia. Wallahualam. Menarik. Tengah panas kan ni soalan ni kan. Menteri pun tak boleh jawab, Pak. Alhamdulillah. Soalan seterusnya. Bolehkah masjid dijadikan tempat berpolitik? Tidakkah politik itu dalam Islam? Habis. Bulan suci Ramadan, ada 30 malam, 29 malam.
saya selalu buatkan tajuk-tajuk khasnya di masjid saya dan masjid-masjid lain. Lepas saya buat, saya share. Artinya masjid-masjid lain boleh buat. Cara mengisi malam-malam Ramadan, cara menjadi orang yang bertakwa, Ramadan dan kesehatan, Ramadan dan pengawasan Allah, Ramadan. Mesti ada satu malam dibahaskan di situ, politik dalam Islam. Bila kita berkata bahwa Islam ini tiada politik, bagaimana dengan fikih siasah? Di dalam ada fikih ibadah, di dalam ada fikih ibadah, ada fikih muamalah, ada fikih siasah. Maka di dalam Islam ada fikih siasah. Bahkan bukan dalam satu juzuk, tapi dalam satu kitab yang ditulis oleh Imam Al-Mawardi meninggal 450 Hijrah, bertajuk Al-Ahkam As-Sultaniyah. Diteruskan oleh Ibnu Taimiyah Al-Ahkam Asy-Syar'iyyah. Diteruskan oleh Syekh Yusuf Al-Qardawi yang sekarang kitab berjudul tajuk Min Fiqhid Daulah. Jadi ulama mesti menjelaskan siasah politik dalam Islam. Maka saya sendiri pun menjelaskan, muslimin muslimat sekalian, Islam ini mengatur masalah politik dalam Islam. Nama kitabnya, kita baca kitab Al-Fiqhul Islam, kita baca kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, 10 syarat kewajiban seorang pemimpin. Pemimpin dalam Islam adalah ra'id din wad daulah. Tugas pemimpin dalam Islam yang utamanya ra'id din, menjaga agama, ad-daulah, dan menjaga negara. Maka umat mesti dijelaskan tentang politik tanpa kita membawa kepada suatu parti atau golongan atau kepada orang, tapi yang kita jelaskan adalah bagaimana ajaran Islam secara am. Apa kata Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma? Lau da'a minni iqalu ba'iri lawajadtuhu fil Quran. Seandainya hilang tali untaku hilang, aku temukan dalam Quran. Maknanya apa? Udkhulu fis silmi kafah. Islam secara kafah. Kalau masuk ke dalam toilet saja diatur dalam Islam. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith dengan kaki kiri. Idza waqa'a az-zubabu fi ina'i ahadikum. Kalau lalat masuk ke dalam tempat air minum kamu, falyughmishu, celupkan ke dalam. Fa inna fi ihda jinahaihi da'an. Dalam satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan. Dalam satu sayap lagi ada obat penawar. Sedangkan lalat masuk ke dalam tempat air minum saja dibahas dalam Islam. Idza tasa'aba ahadukum falyurad mastata'a. Kalau kamu menguap, maka jangan buka mulut macam kuda Nil. Tahan sekuat-kuatnya. Idza atisa ahadukum, kalau kamu bersin, falyukhfid sautahu, kecilkan suara. Falyadha' yadihi ala wajhihi, letakkan tapak tangan ke mulut, jangan kuat-kuat. Artinya apa? Dalam masalah itu pun diatur dalam Islam, apalagi masalah hakim wal mahkum. Oleh sebab itu maka Islam mengatur masalah politik, kita jelaskan menurut hukum fiqh Islam. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Soalan seterusnya, saya Nahdlatul Ulama. Nama. Dan ingin bertanya Ustaz, bolehkah kita memulai menghafal Al-Quran tetapi makhraj dan tajwid belum fasih? Syukran Ustaz. Barakallahu fiik. Quran ini ada 5 tangga. Tangga yang pertama mendengar. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibacakan maka dengar baik-baik, karena memang belajar bahasa ini meniru. Bagaimana mendengar huruf a, bagaimana mendengar huruf sya, bagaimana mendengar huruf ba, bagaimana Allah. Dengar dulu baik-baik. Selepas dengar, barulah membaca. La aqulu alif lam mim harf. Aku tak mengatakan alif lam mim itu harf. Alif harf, lam harf, mim harf, wa likulli harfin asyru amsalihha. Setiap huruf ada 10 balasan. Setiap itu barulah dia mulai menghafaz. Maka disebutkanlah motivasi siapa yang menghafaz Quran akan memberikan syafaat nanti pada hari kiamat. Al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Yang menghafaz mahir dalam Quran akan dibangkitkan bersama para malaikat. Barulah yang keempat, khairukum. Yang keempat, mengamalkan isi Al-Quran. Barulah yang terakhir, last sekali yang kelima, khairukum, orang yang paling baik. Siapa yang paling baik? Man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang paling baik di antara kita ini semua adalah yang berada di jabatan Quran Sunnah. Begitu dalam hadis. Man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saya sebut Quran Sunnah karena di situ dulu saya belajar. Nah, jadi kalau ada orang belum betul makharijul hurufnya, dia menghafaz, berbahaya. Di mana letak bahayanya? Dia susah untuk meluruskan nanti sebab dia punya dua beban. Hafazannya lagi, bacaannya lagi. Betulkan dulu bacaan, panjang pendek, mat, makharijul huruf. Selepas itu barulah menghafaz. Wallahu a'lam.
Assalamualaikum Ustaz. Apakah cara, kaedah yang paling baik apabila berhadapan dengan golongan yang berfahaman sesat? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy'arawi, kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali radhiyallahu an, aku tidak khawatir tentang masalah baik dan benar. Karena baik dan benar memanglah dari dulu sudah ada. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Tentang hak dan batil sudah ada sejak zaman dulu. Yang aku khawatirkan adalah orang yang batil berbuat, orang yang benar diam. Sehingga orang yang batil itu merasa bahwa dia benar. Batil, lama-lama jadi betul. Sebab orang yang batil diam. Sehingga dia tak boleh membezakan mana batil, mana betul, mana betul, mana batil. Lama-lama yang batil jadi betul, yang betul jadi batil. Bila kita tidak meyakinkan bahwa ini adalah ayam, bahwa ini adalah kambing, ada seorang tua nenek-nenek menjaga seekor lembu. Maka selepas itu dia perlu uang, dia mesti menjual lembu ini ke pasar. Maka dia pun bawalah lembu ini. Di tengah jalan dia berjumpa dengan orang. Hai nenek tua, ya, berapa harga ayam ini? Ini aku bawa lembu. Ini lembu bukan ayam. Lepas itu dah dekat ke pasar, orang bertanya lagi, cantiknya ayam, ini lembu. Siapa kata ini ayam? Dah sampai ke pasar haiwan, semua di pasar mengatakan, berapa harga ayam ini? Lama-lama dia jual lembunya dengan harga ayam. Semua. Maka kita mesti kenali bahwa kita benar dan ini adalah batil. Maka orang yang batil ini mesti kita luruskan. Orang yang bengkok mesti kita luruskan. Itulah mengapa pagi, petang, siang, malam kita minta ihdinas siratal mustaqim. Bukankah kita ini berada di jalan yang benar? Kenapa kita minta jalan yang lurus? Sebab kadang-kadang yusbi'u mu'minan wa yumsi kafiran. Paginya beriman, petangnya kafir. Makanya kita disuruh baca surat Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang baca surat Kahfi yaumal Jum'ah, hari Jumat, adha'a lahu min nur. Allah berikan dia cahaya. Dengan cahaya itu dia boleh membezakan mana hak, mana batil, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Oleh sebab itu setelah kita tahu, maka ud'u ila sabili rabbik. Orang yang sesat itu ajak dia ke jalan Allah. Dengan cara apa? 3, bil hikmah. Tak mempan dengan hikmah. Wal mau'izatul hasanah. Mau'izatul hasanah pun dia melawan. Wajadilhum, debat dia. Punya ilmu debat dia. Makanya dalam Islam ada namanya ilmu munazarah, ilmu debat. Tapi dengan cara apa? Wajadilhum billati hiya ahsan. Di ujung ayat itu apa kata Allah menutup? Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih. Allah lebih tahu siapa yang sesat. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah lebih tahu siapa yang mendapatkan hidayah. Siapakah yang dapat menyelamatkan dalam perdebatan ini? Siapa lagi kalau bukan penuntut-penuntut dari fakulti pengajian Islam. Falsafah, akidah wal falsafah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Banyak Dr. Abdul Samad promosi fakulti pengajian Islam. Saya rasa bangga sekali. Baik, kita kesukutan masa sebab malam ini Datuk Seri Dr. Abdul Samad akan berada di Stadium Melawati. Semalam alhamdulillah yang bahagia Ustaz berada dekat Masjid Besi. Masya-Allah, 3 tingkat tu penuh rapat. Jadi sampaikan orang tengok Ustaz tu masuk keluar agak penyek gitu ya. Masya-Allah. Jadi alhamdulillah malam ini Allah permudahkan insya-Allah. Cuma di sini enggak penyek sebab semuanya okey. Cuma saya nak buka dua soalan dalam bentuk ni pakai mic, 2 je sebab masa tak ada. Okey, satu soalan. Terus bagi nanti kan jawab. Okey, silakan. Mana mic? Belah perempuan seorang nak seorang perempuan. Prepare terus, siap-siap. Ada? Mana profesor-profesor perempuan? Jangan jadi malu kita ni. Ni. Allah. Makcik. Prof. Sekarang boleh tanya. Nanti. Ya. Bagi lelaki dulu. Bagi dia orang angkat dulu. Okey, silakan. Mana mic? Ladies first. Okey. Ustaz Somad kata ladies first. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Fatimah Yahya min هذه الجامعة كطالبة هنا في شعبة عربية. saya nak tanya mengenai batal wudu. Mazhab Hanafi kalau sentuh al-mashu laisa batil. Syafi'i batal. Kalau kita macam saya nak ikut mazhab Hanafi boleh tak?
siapa-siapa sajalah macam masalah di Makkah, lamsul rajul, hadha soal faqat. Syukran. Terima kasih Ustazah, sebab apa nama soalan pendek dan padat. Masya Allah. Aula mastumun nisa, atau kamu menyentuh perempuan. Kata mazhab Hanafi, aula mastumun nisa, kamu menyentuh tangan perempuan, la yubtilul wudu, tak batal wudu. Sebab makna Allah mastumun nisa, maaf beribu maaf, maknanya jima. Kalau jima baru batal. Sebab kan kata dalam mazhab Maliki, kalau menyentuh batal kalau ada syahwat. Kalau tak ada syahwat tak batal. Sedangkan dalam mazhab Syafi'i, ada syahwat tak ada syahwat batal. Saya dalam hal ini memilih mazhab Syafi'i. Kenapa Ustaz pilih mazhab Syafi'i? Apa hujahnya? Lebih mazhab Syafi'i lebih ihtiyat, lebih hati-hati, lebih selamat. Misal umpamanya saya bersentuhan dengan perempuan, lepas tu saya sembahyang, Allahu Akbar, datang setan berbisik, hai Abdul Somad, engkau tadi bersentuhan. Kata hati saya, tak batal, aku tak ada nafsu. Kata engkau tak nafsu, tapi adalah sikit. Maka di situ saya pilih mazhab Syafi'i sebab ihtiyat dia tinggi. Manakala saya bersentuhan, saya wuduk balik. Selepas itu datang setan menggoda, wuduk engkau sudah batal Abdul Somad. Kata saya, tak batal, sebab aku dah wuduk balik. Salahkah seseorang memilih mazhab Maliki, memilih mazhab Hanafi, kemudian menurut dia baca, dia tengok, lalu kemudian dia pilih mazhab ini? Salahkah dia? Maka kata Syekh Wahbah Zuhaili dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, orang boleh memakai mazhab talfik campur bisyarat. Syarat yang pertama, bukan tatabbu' rukhas, ingin mencari senang-senang mudah-mudah aja. Giliran berwudu, dia pilih mazhab Hanafi. Selepas itu hari raya kurban, orang bertanya, awak tak berkurban tahun ini? Tidak. Kenapa? Kurban sunat muakkad. Kurban dalam mazhab Hanafi wajib. Iya, aku wudu je Hanafi. Kurban aku pindah ke Maliki. Syarat yang pertama, dia tidak tatabbu' rukhas, tapi kerana dia tengok dalilnya kuat. Yang kedua, kerana dia tidak dalam satu qadiyah. Salat dengan wudu dengan puasa bukan satu qadiyah. Yang dimaksud dalam satu qadiyah itu cara berwudunya Syafi'i. Selepas itu membatalkannya, pindah dia ke Maliki atau Hanafi, maka ini satu qadiyah. Apa beza wudu Syafi'i dengan wudu Hanafi? Wudu Syafi'i, air asal kena rambut sikit saja sah. Kena rambut sikit saja sah. Sedangkan Hanafi 1/4 kepala. Dalam mazhab Hanafi, tangan dibasahkan, dimasukkan. Dia pakai hadis yang Nabi memasukkan tangan ke celah surban dan 1/4 kepala kena. Karena kepala ini dibagi 4. 1, 2, 3, 4. Maka mesti kena 1/4 kepala. Kalau 1/4 kepala tak kena, maka batal. Sedangkan Maliki, cara menyapu kepala, dibasahkan 2 tangan, semua. Dari depan ke belakang, maju lagi ke depan, kena 2 telinga. Cara wuduknya dia pakai Syafi'i. Selepas itu dia pergi jemputan walimah. Selamat ya, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Kena ujung. Lepas itu dia sembahyang. Orang tanya, kenapa awak tak wuduk balik? Tak batal lah, saya kan tak ada nafsu. Oh tak boleh, sebab cara wuduknya tadi Syafi'i. Kenapa dia melompat kepada Maliki atau Hanafi? Jadi orang yang alim, kalau cukup 3 syarat. Yang pertama, bukan tatabbu' rukhas, bukan mencari senang-senang. Yang kedua, bukan dalam satu qadiyah, tapi berbeda qadiyah. Yang ketiga, dia alim dalam bidang fiqh itu, maka dia boleh. Begitu kata Syekh Wahbah Zuhaili, bukan kata Abdul Somad. Wallahu a'lam. Okey, kita ada satu daripada belakang. Pendek ya, jangan panjang-panjang. Okey, Assalamualaikum, saya Rizal dari Institut Kajian Etnik UKM. Dia mana? Kita UKM. Kita, okey, kita. Saya ada 2 soalan, saya cuba pendekkan. Kalau terpanjang minta maaf Ustaz. Nombor 1, kalau dalam konteks kesatuan ummah, cabaran dan harapannya, kalau kita berbicara tadi untuk menyatukan orang mazhab-mazhab yang ada di dalam Islam sebagainya, bagaimana kalau kita nak menyatukan aliran-aliran lain di dalam Islam seperti Syiah, Wahabi dan sebagainya bersatu bersama kami dalam konteks Islam? Itu yang pertama. Yang kedua, apabila berpindahnya ibu negara Israel ke Jerusalem, adakah itu petanda bahawa laluan untuk Dajjal daripada Isfahan Iran akan terus bersemayam di Jerusalem? Pandangan Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Dok. Dulu ada satu subjek di Al-Azhar namanya At-Tayyarat Al-Fikriyah Al-Mu'asirah, aliran-aliran pemikiran kontemporer dalam Islam, mengkaji satu masalah bahwa Israel tetap melakukan 5 hal untuk menunggu
Mesias, juru selamat yang mereka tunggu-tunggu sampai hari ini. Karena menurut mereka juru selamat itu belum turun sampai hari ini. Yang pertama, semua Yahudi mesti kembali ke bumi yang dijanjikan Tuhan. Al-Ardul Ma'ud, tanah yang dijanjikan Tuhan. Itu syarat pertama. Maka pada tahun 1946 mereka pun beramai-ramai pindah. Hari ini 5 juta penduduk Israel sudah kembali. Yang dari Maghribi, yang dari Rusia, yang dari Europe kembali. Dengan syarat ibu, sebab mereka melihat nasab ini dari puak ibu. Yang kedua, mereka dulu pernah dihancurkan pada masa Kaisar Nebukadnezar yang menghancurkan Temple of Solomon. Maka mereka mesti membalaskan sakit hati terhadap Nebukadnezar. Kampung Nebukadnezar adalah Babel. Babilonia adalah Irak sekarang. Oleh sebab itu Irak mesti dihancurkan. Itulah makanya serangan kepada Irak ini terus bertubi-tubi hingga hari ini. Yang ketiga, bahwa bumi Palestina mesti hijau. Sebab syaratnya Mesias itu mau turun ke bawah kalau dia hijau. Agak-agaknya Mesias itu dari atas langit dia tengok, dah hijau atau belum? Bila hijau aku baru turun. Apa yang hijau itu? Itulah dia pohon gharqad, syajaratul gharqad. Dan itu ada disebut Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW? Nanti batu pun akan berbicara. Ketika bersembunyi mereka pada perang besar di akhir zaman itu di belakang batu, batu akan berbicara. Ya Abdullah, hadza Yahudi khalfi faqtulhu. Wahai hamba Allah, ini di belakangku ada Yahudi, bunuhlah dia. Kecuali satu, kata Nabi. Apa itu? Syajaratul gharqad. Subhanallah, Masya Allah. Bila kita sampai nanti, saya sampai ke satu kota yang dibelah menjadi dua, sebelah punya Mesir, sebelah lagi diambil oleh Israel. Saya tengok dengan mata kepala saya sendiri pohon-pohon gharqad mereka tanam menghijau seperti pokok pines. Lalu kemudian yang kelima, bahwa mereka mesti menguasai yang pernah dikuasai oleh Sulaiman dulu. Maka itu disebut dengan Great Israelian, Israel Raya, Israel besar. Mana batasnya? Dari dua sungai, dari sungai Nil di Afrika hingga ke sungai Efrat di Irak. Maka batas negara mereka itu adalah dua sungai. Maka dalam bendera dia dibuat ada bintang David, bintang David, lalu segi 6, lalu di atasnya ada garis warna biru, di bawah ada biru. Yang di atas biru itu sungai Nil, yang di bawah biru itu adalah sungai Efrat. Maknanya kerajaan mereka dari Nil hingga ke Efrat. Yang kelima, kalau nanti mereka berkuasa di dunia, maka selain daripada mereka akan menjadi ghaim. Ghaim itu adalah keledai tunggangan. Yang bukan dia akan menjadi ghaim. Siapa dia? Maka mereka tidak mengajak orang luar kepada agama dia. Sebab dia adalah agama sekaligus nation. Beza dengan kita. Kita Melayu. Tapi bukan agama. Beza dengan mereka. Mereka adalah Yahudi sekaligus sebagai agama. Maka yang bukan mereka, bukan golongan mereka akan menjadi ghaim, keledai tunggangan. Itulah yang terjadi saat ini. Maka ini mesti disuarakan. Video saya tentang ini sudah diupload di YouTube, hanya beberapa jam saja, lepas itu hilang. Kalau tak percaya, coba upload. Mungkinkah Sunni dan Syiah bersatu? Yang menjawab ini Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Maka dibuatlah yang disebut dengan At-Taqrib Bainal Madhahib. At-Taqrib, pendekatan. Karena sudah jauh betul. Ini Sunni, ini Syiah. Akhirnya dibuatlah dialog bernama At-Taqrib Bainal Madhahib. Mendekatkan mazhab. Like a Hellcat.